Katwanya Falcons FC kuma sub-kaunti ya Matungulu na timu wa Mbiliti wa Jua Kali kuma sub-kaunti ya Masakũ nĩmo asindi ma mathaũ ma Gavana wa Vinya Cup nthĩnĩ wa finals ila syatwaiwa kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ene ĩtina wa mathaũ aa, Gavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana mathaũ aa nĩmekũendeea kũendeea na kũkĩlya mũika. Daniel Mwongela na maũvoo. Wa Katwenya na ũla wa eĩtu wa Jua Kali nĩmo meeyosea ũsindi wa kĩkombe kya Gavana wa Vinya Cup mwakanĩ ũũ. Aya basi! Champions, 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 champions! Nthĩnĩ wa mechi ila syatinwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, timu wa aka wa Jua Kali wathimana vinya na timu wa Talanta Queens ndũmavunga mbao 1 kwa vathei, naw'o timu wa Katwanya ndwosa ũsindi ĩtina wa kũkũna mechi na timu wa Scottlanders, vala maemanwa vathei kwa vathei na mesa ũtananw'a nĩ mĩkwaju ya penalty. Captain Katwanya Falcons, mi kitu naweza sema ni tumefurahia sana, tumefurahia sana kwa support ya governor, kwa support ya kila mtu wa Machakos County. Tunasema ni asante sana juu manze inatujenga sana sisi maboys huku mtaani. Game imekuwa ngumu but tulikuja na mentality ya kudefend title yetu. Last season we were here and we carried it to our home. From Jua Kali Starlets, we are the winners of wa Governor Wavinya Cup 2025, the third edition. The matches have been tough. The tournament was so tight. We tried our best and we gave our all. The trainings that we've done, we've done football camps. We've been training in the morning and in the evening, especially after the sub-counties, it was so tough, so we had to also gear up our trainings. To our governor, Mama Wavinya Ndeti, we want to thank you and appreciate you for bringing us this tournament. For leo, we are second runners up, si ndio wa pili. Tumetolewa kwa penalties. We are still eighth sub. Juu bado, we are still fourth edition. Bado tutatry, tutajikakamua at least tukue finali. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala ngavana wa kaunti ya Masakũ waelesya kana walany'o nũkũendeea na ũtwaĩw'a, ndawetete ũendee na ũvathana mũika na mĩtuo nthũku na kũendeea kũmaka kĩ-ũkwati. The Governor Wavinya Cup is now permanent fixture in our county's annual calendar. So let's meet here again, God willing, next year. It will even be bigger and better. That is the fourth edition, God willing and inshallah. Allow me to reaffirm my commitment to making Machakos a true sporting destination. We have reached a total of 22,500 youth across the county every year. This, you know very well, has never happened here before, and in any case, not in any other county. O ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kũendeea na kwaĩlya walany'o wa Gavana Wavinya Cup, ũla waweta yu kana nũndũ ũkaendeea kwa myaka yonthe ĩla kwĩthĩwa e ũtongoinĩ. Sports. This initiative continues to play a critical role in keeping our youth engaged, productive, and safe from social vices such as substance abuse and teenage pregnancies. At the ward level, winners took home 20,000, while runners-up received 10,000. At the sub-county level, winners earned 200,000, and with runners-up receiving 100,000. Today, this grand finale, the champions will walk away with 1 million, and the runners-up half a million Kenya shillings, and the second runners-up with 200,000 Kenya shillings. The fourth place team will go home with 100,000. These prizes apply to both the men and women teams. This year, tournament has attracted immense interest from teams and supporters alike. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ.